Helo bawb, ydy pawb yn barod i wrando ar stori? Gwych! Cenhinen fwya'r byd. Roedd ei bron yn ddydd Gŵyl Dewi ym myd cyw. I ddathlu'r diwrnod mawr, roedd Dewi'r deinosor wedi trefnu cystadleuaeth arbennig. Cystadleuaeth Cenhinen fwya'r byd. Roedd Jangle wedi bod yn tyfu Cenhinen ers wythnosau ac roedd maint da arni. Mae'n rhaid gwneud y pethau bychain bob dydd i'w helpu hi i dyfu, meddai. Meddyliodd gweddill y criw. Pa fath o bethau bychain allwn nhw ei gwneud i helpu'r Genhinen i dyfu'n fawr? Penderfynodd Llew siarad ar Genhinen a dysgu geiriau newydd iddi. Geiriau pwysig fel mawr, anferth ac enfawr. Roedd triog eisiau canu'r Genhinen. Ond, yn lle canu daigi bach, newidiodd eiriau gan i daigi mawr. Coginio oedd hoff beth bolgi. Felly, aeth ati i goginio cacen gri enfawr i'r Genhinen. Ond, nath i ddim bita briw sionyn. Felly, llwciodd bolgi'r cyfan nes bod ei fol yn brifo. Roedd cyw am ddarllen stori i'r Genhinen. Aeth i nôl y llyfr mwyaf oedd yn y tŷ. Ond ar ôl darllen sawl tudalen, syrthiodd cyw i gysgu. Gwaith blwmp aderyn oedd mesur y Genhinen. Mae wedi gweithio. Bloediodd plwmp un diwrnod. Mae'r holl bethau bychain wedi gwneud gwahaniaeth. Mae'r Genhinen wedi tyfu. Roedd pawb yn falch iawn. Ond oedd bolgi ddim yn siŵr be oedd Jangle wedi bod yn ei wneud i helpu'r Genhinen. Jangle, pa beth bychan wyt ti wedi ei wneud? Fi sy'n gwneud y peth lleia i gyd, atebodd Jangle. Roedd hi wedi bod yn rhoi dŵr i'r Genhinen. Ychydig bach o ddŵr bob dydd. Dros y dyddiau nesaf, daliodd y criw ati i wneud y pethau bychain. Dysgodd Llew fwy o eiriau i'r Genhinen, fel cryf, trwchus a hir. Daliodd triog ati i ganu a newidiodd eiriau G ceffyl bach i G ceffyl mawr. Ymunodd plwmp a deryn yn y canu hefyd. Ath bolgi yn ôl i'r gegin a phobi torf enfawr o fara brith. Dath pawb at ei gilydd i'w bwyta wrth ymyl y Genhinen. Darllenodd cyw fwy o lyfrau iddi, ac wnaeth Jangle yn siŵr nad oedd cyw yn syrthio i gysgu. Daliodd Jangle ati bob dydd i roi ychydig bach o ddŵr i'r Genhinen. Dyna'r peth lleiaf, ond dyna'r peth pwysicaf hefyd. Erbyn dydd Gŵyl Dewi, roedd y Genhinen yn anferth a gwisgodd pawb i fyny i ddathlu'r diwrnod arbennig. Plwmp aderyn oedd yn mesur y cennin i gyd yn y gystadleuaeth. Roedd Cenhinen mei y mwnci yn fawr. Roedd Cenhinen gwen y gwdi hw yn fwy. Ond Cenhinen Jangle oedd y fwyaf. Dyma'r Genhinen fwyaf yn y byd, meddai Dewi'r deinosor, a rhoddodd riban arbennig i Genhinen Jangle. Hwre! Bloediodd pawb. Roedd Jangle wedi ennill. Ond roedd pob un o'r criw wedi gwneud rhywbeth bach i helpu. Cawson nhw ddydd Gŵyl Dewi gwerth chweil gyda'i ffrindiau i gyd. Canodd triog i bawb, darllenodd cyw stori, a daeth bolgi a llwyth o gacennau. Roedd Jangle yn hapus iawn, a dywedodd wrth ei ffrindiau, mae gwneud y pethau bychain yn gallu arwain at bethau mawr.